Acá está un nuevo video para el canal y esta vez vamos a hacer una fogata. Hola. Hola, ahí estoy con mi hermana. Me dieron que recién habló y estamos haciendo Una fogata. una fogata. Como les acabo de comentar. Miren, ahí pongo la cosa ahí. Estos son todos los papeles. De bolsito, así podemos... Mira, vamos a hacer todos papeles con todos hacer bolsitos y con este encendedor, miren. Con este encendedor vamos a encender toda la fogata. Ahí tengo la parrilla. Dale, Agus, anda haciendo bollitos, mira. Que acá vamos a hacer uno y nos salió bastante bien. Vamos a ver cuánto dura este. Dale, Agus, dale, vamos a preparar bollitos. Ahora vamos a preparar bollitos. Sí. Mira. Para que no se apague el fuego. Ahí Dale. le estamos mostrando que tenemos más. Dale, Agus. Listo, este nos sirve porque Estamos estamos haciendo. Miren, este lo hizo mi hermano. Y después le vamos a mostrar el fuego. Obviamente. ahora. Ahora, una pequeña pausa y los dejo con la fogata. Y bueno, hola amigos, mirá, acá terminó la pequeña pausa. Y ahora estamos... Blanca, le ponemos este bolsito por último. No, bueno, dale, Agus, ven, ponéselo. Ahora estoy prendiendo esto. Este gitano, no. Miren, ahí lo tengo prendido. Y voy a empezar a prender la fogata. Y entonces se está subiendo y no sabe ella sola. Entonces miren. Acá prendo. Y pongo. Toma, Como blanco. empezarían a ver, Blanco. todavía no sé si bien si se ve. Pero Ajá, pero sí, sí se ve. Ahí. sí, se ve bien. Ahí se está empezando a prender el fuego. Ajá. Ahí, esto. El papel lo saco. Ahora vamos a hacer un poco más de De bollitos. Ahí lo estás haciendo. Yo lo estoy haciendo ahí. Ahí, Hola. perfecto. Esta que está ahí hablando, nunca la habían visto en uno de los videos. Es mi hermana. Ahora estamos con ella, estamos haciendo un fuego en la parrilla de mi casa y se nos ocurrió hacer un reto. Hacer este. Ahora, Sí, está con re el alto como cronómetro, es. que tengo acá el reloj, no sé si se ve bien, pero ahora van 4 segundos y algo. Ahora, cuando termine, Y se está haciendo cuando yo se apague el creo que fuego. la parrilla, no mentira. cuando se apague el fuego, vamos a ver cuánto tiempo duró. Este es con el coso que moví recién, es el coso para... Pero no sé si se el ve carbón. que saltan muchas chispas. Sí, se ve bien en la cámara. Yo ahora me estoy fijando. Ahora le vamos a poner unos bolsitos más y nos vamos a fijar cuánto dura. El papel se apaga muy rápido, pero hoy es un día muy lluvioso, miren. Entonces, ahí caen gotas, no sé si se aprecia bien. El problema es que solamente lo podemos hacer con papel. Porque lo demás no podemos. Porque no podemos. Estrellitas. Si ¿Qué agarramos, apretáis vos? si agarramos ramitas o algo, estaríamos mojados. Entonces, no podemos ni agarrar ramitas ni nada. Entonces, estamos solo haciendo que esto. Y tenemos el encendedor como le dijimos recién. Y bueno, miren. Y no tenemos más, no tenemos más papel. Pero Ahora, no listo aún, no le pongas más papel. Ya lo estoy puse. haciendo un poquito. No, listo, Aus, ya no le pongas más papel. Ahora vamos a esperar cuánto dura. Ahora se está por apagar, por lo que veo. Y bueno, chau amigos.